Saya, oro no sai mano je borok Tiprasani hamkraini bagwi ya. Bai khe somajni borok rokno bebkup swnamwi, bebka swnamwi, borok kotor thanani abo se bong chinta. Tripura rajyo ancholik dol babe Tiprasani bagwi kebo dabi khaimaya. Abo ancholik dolni dorkar tongo. Jotokhon porjonto chwng alada rajyo maya sa, o ancholik dol khai ma thanai, miya khe pai thanai. Norok khna khna. Uskango Manik Saha Chief Minister, ei je Hojagiri program no boga phatamni saba, Tripura rajyo o Bangladesh ni Tripura puila phaio, abono ulo Reang phaio, abono ulo sabo phai, twrwk twrwk khe bebak wngkha. Er mane bo bujukna naimani. Tiprasa rok bo phatani phainai, sudu wansa simiya, babo se bujukna naimani. Kintu oro chwng nukha, kisu chini Reang ni takhuk rok, bongni sangromani borok, Hojagiri ni committee rok, Kaskupung ni borok, last o khe tamba, Mukhyamantri sama ba, Chittagong ni phaini sable. Abo rajani ha tongmani Chittagong se phaini sable. Er mane bongni bokhorok tak ponto habya ko. Wansano je chwng oro Bangladesh ni go back hwnwi salai tongmani. Tiprasa bo Bangladesh ni phaio hwnwi abo proman khaina bagwi sai tongo. Abo se main kok. Obo sa Reang rok kisu songkok. Mor wngkha mukhyamantri no. Boni samani abo ta sasini. Abo agini kok se sao. Ang agini kok. Chattogram, ei je chwng Chittagong mani Chattogram, bo Bangladesh o wngkha bwle. Direct guriwi norok bo Bangladesh ni phainai hwnwi porichoi rwnani bagwi sai tongma se. Abo bagwi takhorok bukhorok sojak tongdi. O rajyo jodi bachina thangkha hwnkhe, omoni se teibo kotor andolon wngnai. Abo porikolpona chwng twrwk twrwk chabwi tongo. Oro jodi bachina thangkhe, omoni se teibo kothin andolon chwng ma bakhlainai. Nangkha hwnkhe 5000, 10,000 chwng sohid wng phano ani phainai projonmoni bagwi chwng jaga thapana khai ma klangnai. Abo ba belai kunu lama kwrwi kha. Karon Bangladesh ni borok phaima chwng tei bathagwi maliya. Tar kata jeswk phano rwi tongdi. A tar kata tei borok phainani bwthagwi maya. Norok sai mano, America o kaisa jaga o pura nini pakka kuchuk khai rijak bo 30 meter. Tobo se borok par wngwi phaio. Tar katale tamba, katar bai krak, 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 raga, srak cha thangwi yang ti borok se phai maka. Gari se par khe twi phaio. Oro ki Bangladesh ni borok, Bangali aswk bangna tongmai ebla oro Tripura rajyo. Chwng 1951 sonni jonogonona o aphuru porjonto chwng chini songkha bangwi tongla oro. Bahai khe bang thangkha borok. Sal thakya Bangladesh ni borok pai phaimani oro o. Sal thakya. Teibo se phaio. Abo khe tamni saka. Bangladesh ni jara Hindu phainai no, tini phano phaidi, khana phano phaidi, bono nagarik rwnai. Maximum aro Hindu Bangali phaio. Tini phano phaidi, khana phano phaidi, bono nagarik rwnai, rwnai. Age 1971 Rajib Mujib chukti, Indira Mujib chukti. 1971 ni March, 25 March ni pore jara phainai borok oro tai Indian nagorik wngya hwnmani abo ulo tamo wngkha 2014, 2014 porjonto, tamo 2014 porjonto phaikha hwnkhe Bangladesh ni Hindu rokno borok nagorik da manai. Abo khe 24 wng thangkha. 24 jora phaikhe Bangladesh ni borok phai borok nagorik da manai. Borok jephru phaidi borok manai. Tiprasa bangma. Tripura rajyo Musulman bangya phainai. Hindu Bangali se phai oro Tripura rajyo o joto se bisi borok bangwi thango. Abo kebo sarakya. Ebong Sibam Sujati no ang dhonyobad maro. Ei je immigration jara Bangladeshi phainai no satai khlaiwi, chini dokai satai khaidi hinwi mani rajnitik dol khaya gon theke srai srai andolon khaiwi borno mar honai hinwi. Ebong abo bagwi Sibam Sujati ang hambai maro. Borok je step namani ebong uchit somoyo thik step najak khamo. Abo bagwi chwng bwskangni bagwi tei chinta ma khainai. Ei je Congress ni amolo tamo, Congress ni amolo tamo slogan tamo tongmani, Langon jar, jomi tar, je Langon bai je dokhol khaimano, bini no ha, samni bagwi Bangladesh ni puro Pakistan ni phainani bagwi bo samani. Abo CPM ni tamo wngjak kha bini slogan. Nor saida ba? কৃষক তুমি, বেনামি জমি দখল করো, চাষ করো। Ekhi si baro gura phera khlaiwi. Je kebono Bangladesh ni phainai, wanjwi rokno jaga rwnani. Karon chwng agi teibo siya. Bangladeshe jara phainai bono punarbasan marnai hinkhe yang Tiprasa rok ukulugo marnai, marnai hinwi siri khoklaio. Chwng chwrai phuru sai manjak. Bwskang khe wansa masa mtwi mic twiwi, mtwi wngkha khasiwi, bangora khasi chikonsa mic de, maro udbastoder punarbasan ditei hobe, ditei hobe, ditei hobe, a hwnai rok bebak Tiprasa ukulugo. Em theke sini bebkuk khaikha. Ebong bishes khaiwi tabukni rajnitik oro agi chwng bisi nukya. Tabuk khai jeska phano chini Tiprasa rok bai khe aro BJP o thangwi da. Montri wngwi mano, Congress o thangwi da, MLA wng mano, MDC wng mano, abo se babilai tong sio. Phiyaba jara ancholik khainai, norok ma sirinai tak borok. National Party o thangwi Tiprasa rok bagwi srai srai dabi khainai ya aro. Congress o thangwi khlai maya, BJP thangwi khlai maya, CPM o thangwi khlai maya. Jiten Chaudhary no nwng samana khnakha Tiprasa rok bagwi. Ei je chwng oroni Agartala hoite Delhi o 2500 kilometer himwi thang phuru kwbangma borok, CPM ni borok, BJP ni borok, ulta pulta kok saka, sinjo, mayung, sinjo thangwi da panti kakno ba mayung thangwi se kako. Are Radha Babu, nwng jodi aswk mayung kaham khe, nwng tangwi himwi thangwi Delhi thangwi dabi khailiya chang Tiprasa ni bagwi. Bwswk kosto wng sai manai himwi thangmani. Ang BJP 15-16 din himjak Delhi thangmani. Masaya manungya satung musuk chinar, chinar 35 degree hingke aro 45 degree. Ei je UP rogo aswk tungo. Aino sarigo lama aswk hai rai rai se muktwi phai tongo, aswk kai kosto kai himlaiwi aro thangwi wngma se kwbangma borok baksa gari kai thango hwno, baksa wngwi thango hwno. Aswk jodi norok biswas se hwnkhe gari wngwi tel CID rohorya ba. Soi soi himwi thangwi ta ponchas bin jatini bagwi kosto khaina bagwi ta ponchas ulta babi tongo, hamya babi tongo. Wng jatini durbhagyo o jaga swnamjak kichu. Am bagwi takhorok bukhorok norok sotorko tongdi. Bwskango ADC ni nirbachon kobor chalai tongo ta rajnitik dol rok. Tini khe oro bibriti khaina pho, khna khe oro khainai. A borok borok bung simi alka philwi, umswk poribar phaikha, uswk poribar phaikha, uswk poribar phaikha hinwi buka swnamlai tongbaikha. Bishes khai Tabuk chini dabi, BJP jodi rwkha hwnkhe, chwng tini mani thango. E tripartite accord, ei je Maharaja thangwi accord khaimani, abo jodi mankha hwnkhe, nini tini direct funding phainai, nini tini land ni power phainai, ha baknani chwng prochar rwnani, patta rwnani chini yago khomota phainai. Abo sabo kasui tong. Agartala ni BJP ni tabor tabor neta rok, emonki Delhi ni Amit Shah nije rwna hwnwi sign khlaijak. A poito thangthang kasui tongo. Sir, omo jodi rwkha hwnkhe Tiprasa rok tei pahar hapna rwgwlak wansa rokno. Borok Khristan wng thangbainai, ahai wngnai, ulta pulta bujugwi hai khe tonglaikha. Kintu borok mar oro wanjwi rok Bangladeshi phaimang, phaimang, phaimang tabuk Agartala jaga kwrwikha. Agartala jaga ni dam bwswk norok tabuk saijama? 30 koti kani o, 25 koti, 20 koti kani sa jaga ni dam. Pura chini Mandai amchai phalbai phano 30 koti kani.